IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Kinumpirma ti Strong Group Athletics no SGA Pilipinas pinagpirma ti dati nga NBA big man ani Boban Marjanovic para dumay a William Jones Cup iti Taiwan. Target ti Strong Group may bulsa iti 3-peat when may katlong agsaruno a kampyonato. Sigon ken SGA President Jacob Blau sanda pa kampante gapu tamanamnama makasangod dagitoy dagiti kakapigsa at team iti Jones Cup. Bitbit ti Serbian Center ti siyam atawan na padas na iti NBA no sa dino nagay Ayam daytoy iti Spurs, Mavericks ken Rockets. Excited med ni Coach Charles Chu makadwa iti team iti gante a player nga iti agdamaket ag pagpakondisyonen daytoy para iti torneo. Makibalubal ti SGA Pilipinas iti New Taipei City Xinzhuang Gymnasium manipod Agosto 8 aging 23. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.